Gökyüzü gürye çalan bir örtüyle kaplıdır. Hava soğuk, rüzgar hafifçe esiyor. Derken gökyüzünden ilk kar taneleri süzülmeye başlar, önce tek tek, sonra giderek çoğalarak. Sokak lambalarının ışığında parlayan beyaz kristaller sessizce yere iner. İnsanlar bir an duraksar. Kimisi avucunu açıp taneleri yakalamaya çalışır. Kimisi yüzünde eriyen o serin dokunuşu hisseder. Ağaçlar, çatılar, yollar yavaş yavaş beyaza bürünür. Her şey bir anda daha sessiz, daha dingin bir hal alır. Gürültü azalır. Zaman yavaşlar. Bir çocuk kollarını açıp dönmeye başlar. Yüzünde saf bir gülümsemeyle, karın büyüsü, her şeyi bir anda masalsı bir dünyaya dönüştürür. Ve şehir, karın nazik örtüsü altında huzura kavuşur.